Lis Nyiaj Pov khawv koob dab tsov ntu 18. Mas nyob li ntu ntawm no los kuj yog ib ntu uas yuav lom zem thiab zoo mloog kawg li thiab ib tsoom mloog sawv daws. Es yog li ntawd kuv xav coj qab yaum caw tag nrho tsoom mloog txhua txhua leej txhua tus, es los peb mus sib koom mloog zaj ntawm no mus li pliag tom ntej no, thiab seb kuv yuav muab tham nyob li lub npaum lub ntsis mus zoo li cas na. Txawm yog hais tias muab tham tau zoo li cas xwb los peb kuj mloog ib txoj kev lom zem laug nraws lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no xwb. Thaum mloog tag los thov txhob muab ntaus nqi dab tsi thiab na. Yog li ntawd lub caij nyoog sij hawm txawm tau dhau los rau ib nyuag ntu rau tom qab no. Lub sij hawm thaum ntawd ces Lis Nyiaj Pov twb dhau los ua ib tug neeg cawm seej, yog ib tug neeg muaj koob muaj npe nrov ncha lug lawm. Neeg zej neeg zos tsis hais neeg tsis hais dab los lawv yeej paub txog Lis Nyiaj Pov lub npe, thiab Lis Nyiaj Pov los kuj yog ib tug neeg siab zoo siab loj siab dav, hlub tshua hlub tau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thiab nws mus kho neeg txog rau qhov twg nws yeej tsis vam nyiaj vam txiaj los ntawm cov neeg ntawd li. Nws tsuas mus kho dawb kho do kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsuas tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Thaum ub tseem muaj ib lub zos Hmoob nyob ze rau hauv lub pas hav iav tsis tsawg. Thaum no lub zos Hmoob ntawd lawv kuj muaj thaj tsam mus rau 15 16 yim neeg nyob rau hauv, mas lawv cov neeg nyob rau hauv tsuas yog tib co kwv tij xwb. Tseem muaj ib tug tub lub npe kuj hu tias Pob Zeb no. Mas lub caij nyoog thaum ntawd tus tub Pob Zeb no nws kuj loj hlob tuaj nto hluas nraug lawm thiab. Lawv txawm nyob los rau tsis ntev tom qab ntawd xwb txawm muaj ib tug uas txiv ntxawm nyob rau lawv lub zos, nws txawm mus yos hav zoov ces nws txawm mus tua tau ib tug kauv, tab sis tus kauv ntawd ces txaij pliag los yog dawb hauv pliaj thiab dawb qab plab. Thaum no tus kauv ntawd lawv txawm coj los noj tag, ces nyob tsis tau ntev rau ntawd xwb ces lub zos ntawd, los yog tias lawv lub teb chaws lub zos ntawd, txawm cia li muaj nag xob nag cua nroo ntws ib tog tuaj, pom tej dej kuav pem tej nram tej los, pom tej roob tej hav nphau tag los mus, los mus muab lawv lub zos ntawd txhub tag nrho. Ces thaum no tus tub Pob Zeb ntawd txawm tsis tau tuag no na, muab txhub tag nrho. Ces thaum no txhub tag nrho rau nws lub taub hau, los yog tias nws lub cev los txog rau lub taub hau ntawd xwb, ces nws kuj tseem ua tau pa, ces nws tsis tuag, tab sis cov av ntawd nyam heev, nws txawm tawm tsis tau. Cov neeg nyob rau lub zos hauv ces yeej tuag tag li lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd tus tub Pob Zeb no txawm nroo nroos nyob tau peb hnub peb hmo, ces nws thiaj li tuag lawm no na. Ces txawm twb dhau los tau yuav muaj 100 xyoo rau tom qab no, ces lub zos av nphau ntawd txawm cia li dhau los ua ib lub pas hav iav lawm. Mas dej yeej txhawv rau ntawd, dej yeej ntws rau ntawd, tab sis dej yeej tsis ntws tawm mus rau qhov twg li. Lub pas no txawm cia li tuaj cov ntxhuab thiab cia li tuaj cov uas phav npoob ntau ntau kaum soob kaum pom pawg lug rau ncig lub pas dej no. Mas lub pas dej no yog lub pas hav iav uas nyam heev, yog koj mus rau hauv lawm mas yuav txij dua, koj yuav tawm tsis tau los. Ces twb nyob los tau ntev rau tom qab no, txawm muaj ib lub zos Hmoob lawv khiav los nyob tshiab ze rau thaj tsam ntawd, uas yog nyob rau nram qab, rau puag nram qab deg rau puag nrad. Ces lub pas hav iav no nyob rau puag pem ncov roob rau pem no lawm. Thaum no lawv kuj txawm los nyob rau sab ntawd mas lawv txawm yog ib cuab ib xeem xwb thiab. Lawv lub zej lub zos ntawd los neeg yeej nyob tsis coob tsis ntau pes tsawg. Thaum no lawv cov kwv tij ntawd tsuas yog ib xeem neeg lawv kuj los nyob rau ntawd. Lawv kuj txawm los nrhiav liaj nrhiav teb ua liaj ua teb nyob rau ntawd thiab. Caij nyoog sij hawm tau dhau los zuj zus, lawv txawm muab tej liaj tej teb ntawd pib luaj mus deb zuj zus. Nyob rau lub xyoo ntawd txawm muaj ob niam txiv Nchaiv Tuam. Ob niam txiv Nchaiv Tuam no nkawd txawm yug tau ib tug ntxhais. Tus ntxhais ntawd los nws kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj kawg nkaus, tseem muab tis lub npe hu tias Nkauj Xis no. Mas tus ntxhais Nkauj Xis no yog ib tug ntxim ntxim hlub zoo nkauj kawg nkaus. Ib txwm nyob rau lawv lub zos hauv, peb Hmoob yav ntuj thaum ub tsuas nyob raws kwv raws tij, tsuas nyob raws neej raws tsav xwb. Ib cuab ib yim neeg los yog tias ib xeem neeg qhov twg mas lawv tsuas nyob ua lawv pab lawv pawg, ib xeem neeg rau qhov twg los lawv tsuas nyob ua lawv pab lawv pawg xwb thiab. Ces thaum no tus Nkauj Xis ntawd lawv cov kwv tij lawv pab lawv pawg kuj txawm los nyob rau lub zos ntawd. Ces Nkauj Xis los yog ib tug hluas nkauj twb loj tuaj mus tiav hluas nkauj lawm, tab sis nws kho kho siab kawg li na, rau qhov yav ntuj thaum ub nyob rau ntuj deb kev ncua ntev tej hluas nkauj hluas nraug txoj kev sib cuag los yeej tsis sib cuag ncua zoo ib yam niaj hnub tam sim no. Ces Nkauj Xis lawv los nyob rau lub zos ntawd los kuj yog ib lub zos uas ob peb lub roob sawv ntseg ntsees thiab. Txoj kev yuav tuaj sab nraud tuaj rau hauv lawv lub zos no los yeej tsis yooj yim kiag li. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces tus ntxhais no loj hlob tuaj mus nto hluas nkauj, yeej tsis muaj ib tug hluas tuaj sab nraud tuaj tham tau tus ntxhais uas Nkauj Xis no li. Rau qhov txoj kev tuaj yog yus tsis paub ces yeej tuaj tsis tau li na. Tej peb Hmoob yav ntuj thaum ub mas tej tub kuj tsis npaum li cas, tab sis tej ntxhais mas lawv kho siab heev li. Thaum lawv loj hlob tuaj mus tiav hluas nkauj, mas lawv xav muaj ib tug phooj ywg zoo zoo. Tab sis thaum no lawv ho nyob rau tej yim neeg, lawv mus nyob rau tej lub zos uas muaj lawv cov cuab kwv tij xwb, ces tsis muaj ib tug hluas nraug, tsis muaj ib tug uas phooj ywg qhov tuaj nrog lawv tham ces lawv yeej kho siab heev li. Ho cov tub mas ib nyuag qhais zog thiab, rau qhov thaum lawv loj hlob tuaj mus tiav txiv lawm, lawv yuav txawj tawm rooj mus rau sab nraud mus nrhiav hluas nkauj rau ub rau no. Ces lub sij hawm txawm tau dhau los rau tom qab no, Nkauj Xis loj tuaj mus tiav hluas nkauj, nws zoo zoo nkauj kawg li, thiab nws los kuj yog ib tug ntxhais uas nquag rau siab khwv noj khwv haus, txawj txawj kwv txhiaj kawg li na. Nws txawm niaj hnub mus ua liaj ua teb nyob rau lub xyoo ntawd, nws niam thiab nws txiv tseem mus luaj tau thaj teb nyob ze rau lub pas hav iav ntawd. Thaum no niam thiab txiv lawv txawm mus luaj thaj teb ntawd ces txawm mus luaj luaj, muab luaj tag kuj muab cog nplej rau lawm thiab. Ces dej qhov twg los tu tag li lauj, lub caij nyoog thaum ntawd nyob rau puag saum roob xwb ces yeej tsis muaj dej. Ces lawv pheej mus nqa dej ntawm lub pas hav iav ntawd txawm mus khawb tau ib lub qhov dej loj tsawv. Mas yog tias leej twg yog cov Hmoob uas ib txwm nyob toj siab los yeej paub tias lub qhov dej zoo li cas. Lawv mus khawb kom tau ib lub pas kom loj tsawv, es kom cov dej txhawv hauv tuaj lawv mam li nqa cov dej ntawd los haus thiaj li ntshiab thiab thiaj li zoo haus na. Yog koj cia li tau mus ce tej pas hav iav xwb ces nws yuav yog dej nros thiab dej tsis qab. Ces lawv txawm mus ua tau thaj teb ntawd ces lawv txawm mus khawb tau lub pas dej nyob kiag hauv lub pas hav iav hauv. Ces lub pas hav iav hauv yog koj ntsia ntsia zoo zoo tuaj xwb ces tseem pom tej ncej tse tshwm txij li uas ob peb dos rau saud. Tab sis lawv ho tsis ua zoo ntsia no na. Thaum no lawv txawm mus ua thaj teb ntawd ces tus ntxhais no tseem niaj hnub tuaj mus ce dej hauv lub pas hav iav hauv. Mas nws yeej kho kho siab kawg li, yeej tsis muaj ib tug phooj tus ywg, tsis muaj ib tug hluas nraug qhov twg tuaj tham nws li. Nyob rau tav su nrig ntawd lawv ua teb los txog ces nws kuj txawm mus nqa ib qho nyuag dej, nqa qhov dej ntawd coj los ua su noj los yog ua tshais noj tej ntawd. Yog li ntawd twb nyob los muaj ib hnub rau tom qab, nyob rau hnub ntawd nws niam thiab nws txiv lawv tseem tuaj mus ua teb. Ces twb tav su nrig ces lawv ua teb los so ces niam hais rau tus ntxhais tias, Me ntxhais, twb lig lig lawm thiab ces koj mus nqa ib qho nyuag dej nrad coj los rau peb tau ua su noj. Ces tus ntxhais txawm nqa tau ib thoob nyuag dej ntawd los yog ib lub nyuag thoob mus ce dej rau puag nrad. Ces nws txawm pheej ce, pheej ce, pheej muab lub tshob daus hauv uas lub niag pas dej los rau saum lub niag thoob. Pheej muab daus li ntawd, pheej muab daus li ntawd ces ua cas nws txawm hnov zoo li muaj ib yam dab tsi los nyob ze ze nws ntag. Ces nws txawm tib tig ntsia tuaj mus ces ua cas tsis pom li. Ces nws ib ce xob xob thiab nws yeej ntshai. Ces nws txawm ce tsuag tsuag qhov dej ntawd tag nrho ces nws txawm cia li nce hlo los rau puag saum teb no lawm. Nws twb yuav qhia hais tias pas tas nws mus ce dej es nws hnov zoo li tej yam dab tsi txawv txawv, tab sis ho tsis pom thiab ces ho tsis paub yuav qhia rau niam thiab txiv li cas. Nyob rau hnub ntawd lawv kuj ua teb ib hnub yuav tsaus ntuj ces lawv kuj txawm rov qab los pem tsev lawm. Yog li ntawd txawm nyob los rau hmo ntawd nws txawm cia li pib npau suav. Nws txawm cia li pib npau suav hais tias nws mus pom ib tug hluas nraug txom txom nyem khaub khaub hlab, tsis muaj ib tug kwv tug tij, tsis muaj ib tug nkauj tug muam. Nyob rau lawv lub zos ntawd tsuas tshuav nws tib leeg nyob lawm xwb, yeej tsis muaj ib tug neeg li ntag. Ces nws txawm mus npau suav pom tus hluas nraug no, ces nws txawm tsim los ces nws txawm xav tias, Ua cas kuv cia li lam npau suav mus pom tej tug neeg zoo li no ne? Tus neeg no ho nyob rau qhov twg tiag thiab nws ho yog leej twg? Thaum nws npau suav pom li no xwb ces nws yeej muaj qhov fav siab tsis tsawv thiab. Ces nyob rau tag kis ntawd ces niam thiab txiv ho tsis mus teb lawm ces ho tseem tso tus ntxhais no mus teb. Hnub ntawd Nkauj Xis tseem ev lub kawm thiab nws txawm mus rau puag pem teb. Nws ua teb ib pliag tav su nrig ua cas kho kho siab kawg li. Nws txawm los seev ib zaj kwv txhiaj mas hais kho siab zim xwb. Thaum nws hais nws zaj kwv txhiaj ntawd xaus nkaus xwb ces ua cas hnov zoo li neeg tham lus lub loos rau puag nram kwj deg nrad los. Ces thaum no nws txawm xav tias, leej twg tuaj mus dab tsi ne, ua cas los rau puag nram lub niag pas hav iav lub niag pas peb nqa dej haus nrad ne. Nws mam li nyob pem no xauj xauj ntsia mus ua cas tsis muaj ib tug neeg li. Ces nws txawm ua ua teb yuav tsaus ntuj ntawd xwb ces nws txawm taug kev rov qab los tsev lawm. Thaum nws los txog tsev nyob rau hmo ntawd ces ua cas nws rov qab npau suav pom tus hluas nraug ntawd los hais rau nws tias, ub, Nkauj Xis, ua cas koj tuaj txog rau peb tej qab vaj tsib taug es koj tsis cia li xwb, koj tseem tuaj seev tej zaj kwv txhiaj tu siab, tej zaj kwv txhiaj kho siab tag npaum li no, es koj tsis paub hais tias kuv twb tsis muaj nkauj muaj muam tsis muaj phooj muaj ywg li los cas? Koj seev koj txoj kwv txhiaj ntawd xwb mas ua rau kuv tu siab thiab kuv kua muag los heev li. Nws txawm npau suav li no yog tib tug hluas nraug qub uas nws npau suav li ntawd. Ces nws tsis tau luag lawm lauj. Nws txawm los qhia nws niam thiab txiv hais tias, niam thiab txiv, xyov yog ua li cas li los tau ob peb hnub no, kuv cia li txawm npau suav pom ib tug hluas nraug lawm es tsis paub yog ua li cas. Ces niam thiab txiv thiaj tias, me ntxhais, tej zaum tsis muaj dab tsi thiab es txhob ntshai, es wb mam li ua neeb ua yaig kho koj xwb. Thaum no thiaj mam mus nrhiav tau txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb ua yaig kho tus ntxhais no los txiv neeb txiv yaig kuj hais tias, tej zaum kuj yuav tsis muaj dab tsi thiab es nej siab loj loj. Ces thaum ua neeb tas li no ces tus ntxhais kuj ib nyuag siab loj zog lawm. Rov qab nyob los muaj ib hnub rau tom qab, hnub ntawd tus ntxhais rov qab taug kev tuaj mus rau puag nraum teb. Nws tuaj mus ua teb tav su, ces nws txawm mus ce ib qho dej rau nrad los. Thaum nws mus ce ib qho dej rau nrad los ces ua cas txawm poob peb tee ntshav rau ntawm nws sab caj npab. Thaum no ces nws pom peb tee ntshav ntawd ces ua rau nws twb pib ntshai lawm. Nws txawm xav tias, kuv nqaij twb tsis to qhov twg ua cas peb tee ntshav no cia li los kuv ne. Ces nws los txog ces nws tsis qhia nws niam thiab nws txiv lauj thaum no. Ces thaum no nws los txog ces tsis qhia nws niam thiab nws txiv ces nws txawm cia li los xav, cia li los pw xav tias, yog ua li cas peb tee ntshav no cia li los tau kuv. Ces nws ntshai ntshai kawg nkaus li lawm na. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd ntag ces txawm npau suav ib tug hluas nraug rov qab los ntag. Rov qab los nrog nws tham mas los tham zoo zoo ho sib tham mas, sib tham zoo tshaj plaws cuag mus nkaus ib lub neej zoo zoo nyob rau saum neej no lawm ntag. Thaum no nws npau suav li ntawd lawm ces nws cia li pib ntshai, nws cia li pib xav tias, ub, zoo li no lawm mas ntshe xyov li lauj, tsis paub yuav ua li cas li lawm. Ces nyob rau txhua txhua hmo nws txawm cia li pib npau suav zuj zus, cia li pib nrog tus hluas nraug no mus lawm tiag. Tus hluas nraug no yog ib tug hluas nraug zoo zoo nraug, yog ib tug hluas nraug muaj muaj cag kawg nkaus li, tab sis nws ho ib leeg nyob rau lub zos hauv xwb. Ces ho txawm rov qab muaj ib hnub los rau tom qab thiab, nyob rau hnub ntawd ces tus ntxhais Nkauj Xis no nws txawm rov qab mus rau puag pem teb. Ces nws niam thiab nws txiv lawv kuj sawv daws mus thiab, ces hnub ntawd ces yog hnub uas luag hais tias poj niam coj khaub ncaws los yog hais tias ua poj niam lawm no na. Ces nws ua teb ib chim yuav tav su ntawd ces ub, zoo li nws txawm coj khaub ncaws ces muaj ntsis xaus. Ces nws txawm hais rau niam thiab txiv tias, niam thiab txiv, es twb yog kuv mus nram hav dej ib pliag tso es neb kav tsij ua ua ntej. Thaum no ces nws txawm nqis ntawm tus dej ntawd mus txog nrad ces ub, nws txawm los mus yaug. Ces zoo li hais tias tej ntshav ntawd txawm cia li ntws mus rau hauv lub pas uas hav iav hauv lawm. Thaum no cov ntshav ntawd txawm cia li ntws mus rau lub pas hav iav, ces txawm ua rau tus dab nyob rau hauv, los yog tias tus pob zeb, tub pob zeb nyob rau hauv, txawm cia li tuaj, los yog tias txawm mus ua txhaum rau tub pob zeb los yog tias mus raug tub pob zeb lawm. Ces txij ntua thaum ntawd los tus tub pob zeb no txawm los ua npau suav rau nws, thiab los nrog nws tham, los tham nws txhua txhua hmo li lawm. Thaum no nyob li yav tsaus ntuj ntawd xwb ces lawv noj hmo tag nrho xwb ces tus tub pob zeb no txawm cia li taug kev los. Thaum tus ntxhais no tsim thiab nws npau suav los yog nws tsim los, ces zoo li tub pob zeb yeej zaum sab nraud hu tuaj rau nws lawm. Thaum no nws yeej tsis xav teb tub pob zeb li, tab sis ua cas ntshe yog dab mooj lawm thiab los cas, nws txawm cia li nrog tub pob zeb tham lus zoo li hauv nruab dab ntub, pom zem zuag zem zuag li looj li looj ntag. Ces nws txawm cia li pib tham nws tus hluas nraug dab no zuj zus lawm. Ces niam thiab txiv los tsis paub li lauj, niam thiab txiv los xav ntshe tus ntxhais no tej zaum yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo, tus ntxhais no txawm cia li pib yuag zuj zus tuaj lawm. Ces niam thiab txiv thiaj txawm hais tias, Me ntxhais, ua cas ib ntus no koj yuav daj ntseg tag npaum li, thiab zoo li koj yuav yuag tag npaum li yog ua cas? Tus ntxhais thiaj txawm tias, Ab niam thiab txiv, tej zaum kuj yuav tsis muaj dab tsi thiab. Ces yog li ntawd twb los txog rau thaum lub sij hawm cov nplej tab tom txhawv daj liab pes vog los yog tias txhawv tuaj cov paj nplej ya puv roob puv hav, puv liaj puv teb mas kho siab zim xwb. Thaum no ces tus ntxhais no lawv txawm rov qab mus las cov nplej ntawd. Ces nyob rau ib hnub ntawd ces lawv mus las nplej ib chim ces tus ntxhais no tseem mus nqa dej rau puag nram lub qhov dej nrad los haus. Thaum nws mus ce ce tag nrho nws taub dej xwb, ces nws txawm tig loo rov qab los ua cas cia li muaj ib tug hluas hu tias, Nkauj Xis, tos kuv thiab. Thaum no Nkauj Xis ntsia kiag tuaj mus ua cas yog kiag nws tus hluas nraug niaj hnub npau suav pom, niaj hnub npau suav ntsib, niaj hnub los nrog nws tham. Thaum no Nkauj Xis txawm nug tias, Koj puas yog Pob Zeb? Koj puas yog tus neeg uas kuv npau suav pom txhua txhua hnub txhua txhua hmo? Nws mam li tias, Yog los mas, kuv yog tub Pob Zeb ntag. Thaum no Nkauj Xis thiaj txawm nug tias, Ua cas koj nyob rau ntawm no? Tub Pob Zeb thiaj txawm tias, Kuv lub tsev yog nyob rau ntawm no, peb ib txwm nyob ntawm no los ntev lawm, peb xub xub los nyob dua nej lawm. Thaum no ces nws yeej paub hais tias tus tub ntawd yeej yog dab lawm xwb. Ces nws thiaj txawm nrog tham tham ib pliag ntawd ces nws cia li ntshai thiab, ces Nkauj Xis cia li taug kev rov qab los pem no lawm. Thaum no nws twb xav tias nws yuav qhia rau nws niam thiab nws txiv no los xyov yog ua cas li, nws ho tsis qhia li thiab. Lub sij hawm caij nyoog txawm tau dhau los rau tom lub sij hawm lawv muab cov nplej tab tom yuav hlais ntawd. Ces thaum ntawd tus ntxhais cia li mob lawm lauj, txawm cia li pib mob pib nkees zuj zus tuaj, cia li pib ua ib tug neeg tsis tshua paub tom ntej tom qab lawm. Thaum no tus ntxhais twb tham tham tus hluas nraug ntawd ces nws twb sib swm twb sib nco twb sib ncawg heev li lawm. Ces tus hluas nraug no niaj hnub tuaj nrog nws tham, niaj hnub coj nws mus ua si lawm xwb. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum tus ntxhais no ua li no heev dhau li lawm, ces txawm ua rau niam thiab txiv yeej paub zoo lawm hais tias tus ntxhais no yuav tsum tham tau dab tsi lawm xwb. Ces niam thiab txiv mam li mus nrhiav neeb nrhiav yaig, mus nqa tej khaub hlab liab coj los khi rau tus ntxhais no. Ces lub sij hawm thaum no tus dab no yeej muab tau tus ntsuj lawm, tus dab no yeej coj tus ntxhais tus ntsuj mus lawm, tsuas yog tshuav tus ntxhais no lub cev tseem nyob lawm xwb. Txawm lawv yuav ua neeb ua yaig, txawm lawv yuav ua khaub hlab liab khaub hlab ntsuab coj los khi los, tus ntxhais no tus ntsuj twb tsis puab cev lawm. Ces tub Pob Zeb txawm cia li coj uas Nkauj Xis tuaj mus nyob rau hauv lawv lub zos lawm. Mas lawv lub zos ntawd mus kiag ntawm lub pas hav iav ntawd rau hauv xwb ces yog kiag tib lub zos Hmoob, yeej tsis muaj ib tug Hmoob li lawm ntag, tsuas tshuav Pob Zeb tib leeg thiaj tseem nyob rau hauv ntawd xwb. Thaum no tub Pob Zeb txawm cia li coj kiag Nkauj Xis mus yuav lawm. Ces lub sij hawm twb tau dhau los tau zuj zus rau tom qab no ces Nkauj Xis txawm cia li mob zuj zus tuaj lawm. Thaum no mus nrhiav tej txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb kho npaum li cas los yeej kho tsis zoo. Ua neeb saib npaum li cas los lawv tias, Ub, neb tus ntxhais no mas zoo li lawv coj mus deb heev li lawm, thiab zoo li lawv twb coj mus ua lawv dab lawv qhua, coj mus ua lawv poj niam lawm. Ces niam thiab txiv txawm cia li pib txhawj lauj, pib txhawj ces txawm hnov hais tias nyob rau sab teb chaws uas hav txiv pos daj ntawd ces txawm muaj ib tug yawg lub npe hu tias Lis Nyiaj Pov no, mas yog ib tug neeg txawj txuj ci khawv koob heev li, mas nws yeej mus tau sab dab sab, mus tau sab neeg sab ib yam nkaus. Ces thov mus coj tus yawg no tuaj seb ho pab puas tau xwb lauj. Ces thaum ntawd lawv thiaj txawm hais li ntawd ces thiaj txawm tso neeg tuaj mus rau sab pub nraum uas lawv lub zos nraud. Ces thaum mus txog rau sab nraud ces txawm pom Lis Nyiaj Pov nyob rau hauv zos xwb. Lawv thiaj txawm mus thov Lis Nyiaj Pov tias, Ub, txiv hlob, zaum no peb muaj ib tug ntxhais mas raug dab, los yog tias muaj ib tug hluas nraug mas los coj nws lawm. Es kuv xav tuaj thov koj lub dag lub zog los mus pab seb pab puas tau peb tus ntxhais ntawd no. Ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm tias, Ub, yog li ko mas cia kuv mam mus pab seb ho pab puas tau lawm xwb, rau qhov tias yog tias lawv coj mus ntev lawm mas tsam lawv ho coj mus ua lawv dab lawv qhua lawm ces thaum no yus ho yuav mus coj tsis tau thiab. Ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm npaj tsuag tsuag ces nyob rau hnub ntawd lawv thiaj txawm taug kev tuaj lawm. Ces hnub uas Lis Nyiaj Pov nkawd tab tom tuaj ntawd xwb ces xyov yog li cas li tus ntxhais ntawd txawm cia li sawv tau hauv lub txaj los mus lawm. Nws txawm cia li taug kev ntawm lub zos ntawd los mus rau puag pem lub pas hav iav. Ces ntshe thaum no tus hluas nraug dab ntawd yeej yuav coj tus ntxhais no mus nyoos li ntag. Thaum no ntshe tus ntxhais tus ntsuj plig kuj rov qab los nkag rau tus ntxhais lub cev lawm. Ces tus nraug dab pob zeb no thiaj yuav coj kom tus ntxhais no nyoos los yog tias mus lub cev li ntawd ntag. Niam thiab txiv tsis nco qab saib ces tus ntxhais no twb sawv tau hauv txaj. Thaum no nws twb taug kev mus txog rau puag pem teb, nws txawm los mus rau lub pas iav hauv no. Nws txawm hle tau nws ob sab khau tso rau nraum no, ces pom nws tsuj ib teg ua nws av sau su ploj rau puag hauv lub pas hauv lawm xwb. Thaum no ces tus hluas nraug dab twb tuaj coj tus ntxhais no coj mus yuav lawm. Tab sis Lis Nyiaj Pov lawv txawm tuaj tsis tau txog. Ces lub sij hawm txawm tau dhau los tau ib hnub ntawd ces Lis Nyiaj Pov lawv kuj txawm tuaj txog rau lub zos hauv. Ces lawv mam li nug tias yog li ntawd tus ntxhais mus rau qhov twg lawm. Nrhiav npaum li cas los tsis pom, nrhiav npaum li cas los tsis pom li lawm. Tus ntxhais ces twb pawv lawm lauj. Thaum no thiaj mus yaum cov neeg sawv daws sib pab mus nrhiav rau ub rau no tsis pom. Thiaj mam taug kev tuaj txog rau puag pem teb no, ces tus txiv tuaj ntxias txog pem teb ces ua cas pom tus ntxhais sab khau hle rau ntawm lub pas iav ntawd xwb. Ces thaum ntawd tus txiv no thiaj paub tias hu, tej zaum tus ntxhais no mas raug tus dab nyob hauv coj lawm. Lub sij hawm thaum ntawd tus txiv no thiaj los qhia rau Lis Nyiaj Pov tias, Ub, Lis Nyiaj Pov, tej zaum tus dab nyob rau hauv yuav tsum yog coj kuv tus ntxhais nqis rau lub pas hauv lawm ntag, rau qhov lub pas hauv yog ib lub pas hav iav ntag. Thaum no ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm hais li no, Ua li no na, nej ho txhob txhawj thiab es cia kuv mus raws seb kuv ho raws puas tau. Ces txawm los nyob los rau hmo ntawd ntag, lub sij hawm thaum ntawd cov neeg twb pw ntsiag tag lawm. Ces Lis Nyiaj Pov txawm txheev tsuag tsuag khawv koob ces Lis Nyiaj Pov txawm taug kev tuaj mus. Mas Lis Nyiaj Pov tsis yog mus tus ntsuj na, nws mus tus neeg kiag. Thaum no Lis Nyiaj Pov tuaj txog ntua kiag ntawm lub pas hav iav ntawd, Lis Nyiaj Pov txawm txheev tsuag tsuag khawv koob tag nrho tshuab kiag lub pas hav iav ntawd ua cas txawm cia li muaj kiag ib txoj kev taug do dus rau ntawm lub pas ntawd nqis rau hauv lawm. Lis Nyiaj Pov txawm nqis kiag mus rau hauv lub pas hauv, nqis dhau plaws lub pas hav iav ntawd rau txheej sab hauv xwb ces ua cas yog tib lub zos Hmoob nphob nphob, yeej tsis muaj neeg nyob li lawm. Lis Nyiaj Pov mam ntsia kiag tuaj mus rau ib lub tsev ua cas rau rauv taws ncho ncho pas ntxim li tseem muaj neeg nyob rau hauv. Lis Nyiaj Pov thiaj txawm taug kev los mus txog rau lub tsev ntawd ces ua cas tseem muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug los yog tias ob niam txiv nyob rau hauv. Lis Nyiaj Pov mam li khob khob qhov rooj, ces thaum no tus tub pob zeb thiaj txawm los qhib lub qhov rooj. Tub pob zeb thiaj txawm tias, Ub, txiv hlob, koj tuaj sav, muaj dab tsi? Lis Nyiaj Pov thiaj txawm tias, Ub, tam sim no na, kuv tuaj no mas twb yog muaj neeg ntiav txog kuv, muaj neeg ntiav txog kuv lub dag kuv lub zog lawm, kuv yuav rov qab tuaj coj lawv tus ntxhais rov qab. Thaum no ces tus tub pob zeb ntawd thiaj txawm tias, Ub, txiv hlob, kuv twb yuav los ua kuv poj niam lawm, kuv twb yuav los ciaj kuv dab kuv qhua lawm mas kuv yuav tsis tso rov qab lawm na. Ces Lis Nyiaj Pov saib saib tuaj mus rau tus ntxhais kuj yog ib tug zoo nkauj kawg li thiab. Thaum no Lis Nyiaj Pov thiaj txawm tias, Tsis tau ne me tub, yog koj cia li coj li no xwb mas tsis tau li, rau qhov tus neeg no lawv tseem muaj kwv muaj tij, muaj niam muaj txiv nyob rau saum, mas koj cia li los coj los li no xwb mas tsis tau li. Yog koj yuav yuav tiag mas koj yuav tsum tos kom tus ntxhais no puv 120 xyoo mas koj thiaj mam li yuav tau na. Thaum no ces tus tub tsis kam li, tus tub thiaj txawm hais tias, Ub, txiv hlob, li cas los kuv yuav tsis kam, kuv twb coj tau los lawm, thiab kuv yeej ib txwm pom puag thaum me me tuaj txog thaum loj, kuv yeej tos ntsoov txog hnub no xwb. Hnub no kuv twb tau nws lawm ces kuv yeej yuav tsis tso rov qab li na. Ces Lis Nyiaj Pov txawm tias, Me tub, kuv hais koj yuav tsum yuav thiab. Kuv twb hais coob leej ntau tus los lawm, lawv twb yuav, tab sis ua cas kuv hais koj, koj tsis yuav li. Thaum no tus tub pob zeb thiaj txawm tias, Txiv hlob, yog hais tias koj yuav coj kom tau nws xwb ces koj yuav tsum muab kuv tua kom tuag tso koj mam li coj nws mus. Ces thaum no ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm tias, Me tub, yog li no mas wb los sim txuj na. Yog hais tias kuv sim yeej koj lawm no ces koj yuav tsum tau tso tus ntxhais ko rov qab nrog kuv mus, ho yog tias kuv swb koj lawm no ces kuv yuav tso tus ntxhais ko nrog koj nyob ntag. Thaum no tus tub ntawd thiaj txawm tias, Ua li ntawd na txiv hlob, cia tag kis tso wb mam li sim. Ces nyob rau hmo ntawd ces lawv txawm nyob tham ib hmo ces tag kis ntawd xwb ntag, nkawd txawm sim txuj los lub sij hawm thaum ntawd ces Lis Nyiaj Pov txheev tsuag tsuag nws zog khawv koob. Ces pom tus hluas nraug pob zeb no txawm txheev tsuag tsuag ib zog khawv koob ua cas hnov zoo li ntuj dub dub ntag. Ces tus yawg pob zeb no txawm ya plho tod tuaj ces nkawd sib ntaus los ob tug sib ntaus sib ntaus sib ntaus tib pliag ntawd ces Lis Nyiaj Pov xav tib nrig lawv xeeb tuaj mus rau tus tub pob zeb no kis kis pau nrov poog rau tod. pom tus tub Pob Zeb no ntog nrhav poog ces ntuav ntshav tam sim ntawd ces ua rau nws sawv tsis tau. Nws nyiaj pov rho los nyiaj pov rab ntaj los twb nkaum rau tus tub Pob Zeb no caj dab hais tias, Me tub, tam sim no koj swb kuv lawm, koj yuav tsum tau ua li koj cov lus cog na. Tam sim no tus tub ntawd thiaj txawm tias, Txiv hlob, zaum no kuv swb koj lawm, ces koj yuav coj tus ntxhais no los coj rov qab. Thaum no ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm rov qab los txog kiag nram no ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm los hais rau tus ntxhais no tias, Me ntxhais, hnub no kuv yuav coj koj rov qab, li cas los koj yuav rov qab mus nrog koj niam koj txiv nyob. Ces tus ntxhais txawm hais li no rau Lis Nyiaj Pov tias, Txiv hlob, kuv twb los nrog kuv tus hluas nraug no nyob tau ob peb hnub no lawm, ces kuv yuav tsis rov qab lawm na. Txawm kuv rov qab mus los ntshe kuv lub cev yuav tsis zoo. Kuv twb tuaj tau ntev no lawm ces kuv yuav tsis rov qab thiab kuv tus hluas nraug wb sib hlub heev li. Wb twb sib tham los tau ntev, sib hlub los tau ntev no lawm. Txawm kuv rov qab mus los kuv yeej yuav tsis muaj ib tug phooj tus ywg nyob rau qhov twg, ntshe kuv lub koob lub npe haj yam nchav, haj yam nrov xwb. Ces ntshe kuv yuav nrog kuv tus hluas nraug nyob rau ntawm no, es koj rov qab mus hais rau kuv niam kuv txiv hais tias kom lawv txhob nco txhob nrhiav kuv lawm no. Thaum no Lis Nyiaj Pov nrog nrog tus ntxhais ntawd tham ib pliag, tus ntxhais ntawd txawm hais nws zaj qub xwb hais tias li cas los nws yuav tsis rov qab mus lawm. Ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm hais li no, Me ntxhais, li cas los koj tsis rov qab mus lawm no ces hais li no rau koj, ib hnub twg neb npaj kom tau nyiaj tau txiaj kom txaus na es neb tuaj ua tshoob raws kev raws cai. Neb tuaj ua kom tag neb lub tshoob koj niam thiab koj txiv lawv thiaj tsis ua cem cem thiaj tsis foom foom neb na, neb ua lub neej los thiaj li zoo. Thaum no ces tus tub ntsuag los yog tus tub Pob Zeb ntawd thiaj hais tias, Ub, ua koj tsaug txiv hlob, wb mam li npaj nyiaj npaj txiaj, npaj qaib npaj npua npaj nyuj npaj twm, wb mam li tuaj ua wb lub tshoob kom tag raws li txoj kev txoj cai. Thaum no Lis Nyiaj Pov thiaj txawm hais tus ntxhais ntawd tias, Me ntxhais, koj yuav tsis mus tiag li lawm pob? Koj yuav tsis hloov siab li ntawm ntag pob? Tus ntxhais thiaj txawm tias, Txiv hlob, kuv yuav tsis hloov siab li lawm, kuv yuav nrog kuv tus hluas nraug nyob rau ntawm no. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd Lis Nyiaj Pov thiaj txawm taug kev hauv lub zos hauv rov qab los lawm. Ua cas nws los tshwm plaws nraum no ho yog ib lub pas av nkos xwb, los yog ib lub pas hav iav xwb. Nws thiaj txawm taug kev los txog rau puag nram zos no, ces lawv thiaj txawm nug Lis Nyiaj Pov tias, Txiv hlob, yog muaj dab tsi ua cas koj coj tsis lawv rov qab los? Thaum no Lis Nyiaj Pov thiaj txawm hais tias, Thov txim ntau na, nkawd sib hlub heev li lawm, neb tus ntxhais no yuav tsis kam rov qab los. Kuv twb hais txhua tsav txhua yam lawm, nws yeej hais tias nws tsis rov qab los, nws yuav mus ua lub neej nyob rau hauv nrog nws tus hluas nraug, vim rau qhov nkawd sib hlub sib tham los tau ntev no nkawd sib nco heev lawm sib tseg tsis tau, ces nws yuav mus nrog nws tus hluas nraug hauv nyob, es tej zaum nws tsis kam los lawm na. Thaum no ces thiaj txawm ua rau niam thiab txiv yeej quaj kawg nkaus, niam thiab txiv thiaj hais rau Lis Nyiaj Pov tias, Me tub los yog tias txiv hlob, thov koj es koj rov qab mus coj kom tau wb tus ntxhais rov qab los xwb lauj. Ces Lis Nyiaj Pov thiaj txawm hais li no, Thov txim na, tej zaum kuv yuav ua tsis tau li ko lawm, es kuv yuav coj tsis tau nkawd los. Li cas los nkawd twb sib nyiam sib ntshaw lawm, nkawd twb txaus siab lawm. Neb tus ntxhais los nws yeej tsis kam los lawm thiab, vim nws yeej paub hais tias nws rov qab los nws yuav tsis muaj ib tug phooj tus ywg, thiab nws lub koob lub npe yuav nrov. Thaum no yuav ua rau nws puas nws lub neej thiab. Thiab li cas los nws yeej tsis kam los lawm na. Es neb kav tsij npaj siab es txhob quaj txhob nrhiav, txhob txhob seev txog lawv lawm. Es tej zaum ib hnub tom ntej no nkawd mus ua lub neej zoo los nej yeej yuav tau vam txog nkawd thiab nkawd los tseem yuav los pab nej. Es nyob li tsis ntev tom ntej no xwb ces nkawd yuav tuaj ua nkawd lub tshoob raws li txoj kev txoj cai na, es nej kav tsij npaj dej npaj cawv tos. Lis Nyiaj Pov txawm hais li no rau lawv tag ces Lis Nyiaj Pov txawm taug kev ntawm lub zos ntawd rov qab mus lawm. Twb nyob nyob los tau peb lub hlis txwm nkaus rau tom qab, ces txawm muaj ib hnub ntawd ua cas tus niam thiab tus txiv nkawd ho tseem nyob rau hauv tsev xwb. Ces hnub ntawd tshav ntuj nrig, ntuj kub kub kawg nkaus, ua cas txawm cia li muaj ib co nkauj nyab nraug vauv tuaj zom zaws niam tais ntsuab tib si, muaj mej koob phij laj tuaj tib si. Thaum no txawm tuaj txog ntua ntawd mas ua rau niam thiab txiv ceeb tag, ua cas saib zoj mus tus nkauj nyab yuav yog kiag nkawd tus ntxhais. Thaum no mas pom tus ntxhais dhia dhia los khawm nkaus nws niam tias, Niam, kuv nco koj kawg li os, es nej nyob noj li cas ua li cas lawm xwb? Thaum no tus niam thiaj txawm tias, Me ntxhais, ua cas koj yuav mus yuav txiv ntev tag npaum li no, es koj tsis tuaj saib koj niam thiab koj txiv? Koj tsis paub hais tias koj niam thiab koj txiv nco nco koj no los cas? Ces thaum ntawd lawv tuaj txog ces lawv txawm tuaj ua tshoob ua kos raws li txoj kev txoj cai, mas lawv yeej paub lawm tias cov no tsis yog neeg tab sis mas li cas los lawv tuaj txog lawm ces yeej yuav tau ua tshoob ua kos raws li txoj kev txoj cai. Kuj txawm them tau tej nyiaj tej txiaj mas yeej yog tej nyiaj tej txiaj tiag tiag, thiab txawm them tau tej nqi no nqi hno nqi taub hau tag. Ces lawv muab tshoob noj tag ces cov neeg ntawd txawm cia li tig rov qab lawm. Ces tus ntxhais thiaj hais tias, Niam, kuv mus zaum no ces tej zaum kuv yuav tsis rov qab los li lawm na. Es nyob nyob lwm hnub yog hais tias neb muaj kev pab dab tsi neb xav tau no los kuv mam li los pab neb. Ces thaum ntawd lawv thiaj txawm tig rov qab tag lawm. Ces twb nyob nyob los rau tom qab ntawd ces ua cas leej niam thiab leej txiv tseem nyob nyob rau hauv tsev. Leej niam txawm hais tias, Ab, koj txiv, kheev lam wb tus ntxhais tseem nyob es ntshe wb tus ntxhais yuav los ua rau wb noj wb haus es niaj hnub no ces wb twb tsis sab sab tsis txom nyem tag npaum li no. Ces ua cas tus niam tseem seev li ntawd ces ua cas tus niam tseem mus qhib hauv lub lauj kaub ua cas tib tug qaib vom ncho pa lug siav siav nyob rau hauv lawm. Thaum no tus niam thiaj paub lawm tias, Ub, tej zaum tus ntxhais rov qab los ua zaub ua mov rau nkawd noj lawm tiag. Ces txij ntua kiag thaum ntawd mus xwb ces txawm cia li ntsiag to, ntuj teb ntsiag mus to lawm. Lawv twb nyob ntev los rau tom qab no, lawv txawm cia li tau tsiv hauv lub zos hauv los mus lawm. Ces tsis paub hais tias nws tus ntxhais thiab tus vauv nyob rau pem lub uas pam hav nkos pem, los yog tias pem lub pam hav iav pem, nws ho puas tau tsiv li cas. Es yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no ces kuj muab tham los xaus li no xwb, yog ib zaj uas txawv txawv kawg nkaus, mas yog ib zaj uas yeej txaus ntshai thiab ho txaus tu siab txaus rhiab kawg li thiab. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj ntawm no kuv muab tham los xaus li no xwb es peb vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thaum nej mloog tag los thov nej ho pab nias subscribe los yog tias nias tiv tam pub rau kuv thiab. Es kuj muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, txhua leej txhua tus uas los koom nrog kuv thiab na. Es peb mam li sib cog qab mloog txuas ntxiv rau zaj tom ntej los yog zaj kuv yuav tham tom ntej no thiab. Es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus na. Es peb mam li sib ntsib dua. Ua tsaug.